Friday hingga friends song sing tini sini exam short god by tiklaijak sini kogborok kothoma te kogbom suinai kogbom ni mung te suinai ni mung 26টা next nailai sing suinai rogni sinimung sing next sing suinai rogni sinimung nailai sing tini kogbom tai kothoma suinai ni kogbom ni mung kogbom te kothoma ni mung nainai tai suinai ni mung nailai total 26টা nge friend jong sing buskango sing naikya sini koglop simani 43টা obnugya khongke naine di video ko habai Friday sing nailai friend jong sini kothoma ba kogbom ni mung tei suinai ni mung romni sinaro puila ke gongkirima semlal deborma kothoma Tirupura Raja Maniko Sinisungman mani Maniko Sinisungman Maniko Padima mani kothoma ni mung ke usneham mo Raisodri Sikya Kokta Sadi Chandrakanta Mura Singh kothoma mo Athuksani kothoma Sunil Deborma Rangola Soklaimani Sudono Deborma Seraisa Sunil Deborma Sini Hukumu Sini Tomung Samung Norendra Deborma Hasuk Kuriwo Natok Oke Sudono Deborma Salsa Hasugo Robindra Kishore Deborma Tota Kami Nogendra Jomatia Fulkumari Robindra Kishore Deborma Pikoto Horipodo Deborma Shohid Bhagat Singh Nitai Acharya Sir Isaac Newton Snehamoy Raisodri আর kokbrokni bagai sini khaitai Bongsi Thakur pore hathai Nogendra Jomatia friend jong sing Bongsi Thakur no Omorendra Deborma hani businuo Kerni Kogyafang Semlal Deborma sini Phumukmung ke Robindra Kishore Deborma Rosmalani Langma Utpal Deborma Hengra Bubarni Bahai Snehamoy Raisodri Sangpur Dr. Atul Deborma Tipra Ketal Senam Phurung Maharaja Radha Kishore Manikko Bahadur Omnusikya Robindra Kishore Deborma Gelulio ni Manmung Budrai Deborma Ani Emangni Andaman ni kothoma Binoy Deborma Yam Roksa Tuyo Som Huimani Robindra Kishore Deborma Mano Hamjakma Budrai Deborma friend song oras 26টা oboni yagulo sunglainai sini kokbrok sikerung dongni sini mung tai borok sokat mamang rok sing au nailai next so gitining bagai asingno friend song norok tawkhana ani video subscribe khaje anke nai subscribe khadi tai like khadi norok like khagese ani tebo video tato khajan bagai utsaho bariwo ge friend song norok jodi no koglop ni naije nugya kho hongke video link thangai video habai nai mano an channel link thangai tai kwbangma kokbrok grammar ni class rajak abo no naimano friend song getining bagai asingno teisa jotono hambai